Tere kõikidele, kes vaatavad Estonia Games channelit. Et ma jätkan edasi tukke Nukem Forever part 25. Ja eelmises osas oli ju teise nagu 5 korda faili. Aga see oli küll nagu minu sõige. Et ma vaatasin nagu YouTube asjad ka, mis edasi tuleb ja miks ma ei teinud ära. Ma vaatasin nagu teise omai ja sain teada, et kohe mu kõrval oli mingine see, ei, ma neitan sulle, et ma ei oska seda nimetada. Mingine kaevanduste auto. See kaevanduse auto. Ja siis nüüd ma tean, mis viga oli. Et mitte 4 minutit. Ma kohe hüppasin mööda, aga ma ei tunnud selle peale, et nagu siin kohas peidub ka nagu kaevandustate auto. Vaat siin ongi. Ma ei märkanud seda. Ma ise ennestest ei märkanud seda. Aga nalja sai. Aga ennest mul oli üks video nagu nalja omas. Nagu faili video. Nii, nagu fail. Nagu faili video. Kus saab nagu väga palju nalja. Aga minu pooles oli ka nagu see lõbus. Ehkki mulle meeldis. Nii, nüüd ma pean olema võinnis. Mulle meeldis see. Nii, siis nüüd kogu... Nüüd peaks minema. Õnne, et saigi. Oh, õnneks ma saingi nagu siit kohast edasi. Okei, nüüd ma olengi kaevanduste autos. Out. Mõtla kõik jõppis lindama. Selles mängus ongi hea, nagu kõik jõppis lindama. Mis mulle väga meeldib. Okei. Oh, kas ta vaatab ära, et kus on midagi hea? Ära tulistama autot. Ma tulistan siin, kus sa tulistad mu autot. Okei. Aga selles on küll nagu teise halba. Et miks? Iga väike sa ajad, aga kui siin saab otsa. See on nimel tehtud. Päris elus ei saa, aga miks siin saab? Ma ei saa selles aru üldse. Aga... Mis nüüd siis edasi? Jõi, ma pean siit hüppama. Okei. Oh, isegi saab liftida. Nüüd. Nii, hea. Ja õnnes lõpus omedid mulle sai see tehtud ja enam ei ole mitte midagi võlva. Õnneks üks tase sai... nüüd on mind... See. Ma olen sinna kohta, kus oli singularitis kui ka Half-Life 2. Et ma ei tea, kas on midagi põnevamalt oodata. Eks siis näeb. Aga ma ei tea üldse, mis see on. Et siis kas on see, et ta kutsub kõik aliensid nagu tunnukad siia maa peale. Ma ei saa aru, mis see on. Ma ei tea, mis see relv teeb, mis laseb nagu laserit. Kiirdega taevasse. Nagu oleks on nagu toimus nagu tornaato. Ma ei saa selle aru. Nii, et siis kohe saame varsti teada, mis see on. Kus see kutsub nagu aliend siit nagu siia või mida näiteks. Ja kohe mul läheb nappi. See läks nappi. Eelmine kord läks nappi. Aga... Nüüd ma laingi ju, ma olen siin kohe siin! Okei, siin pole nüüd ükski mulle. Aga... Ma ei tea, mis see asi on! Tõepooles, kas keegi oskab nagu... Kas keegi oskab nagu vastata, mis see asi on siis? Et kas see mingi lasekiil või mis asi see on? Ma saaks seda arvamust teha. Mida asi see on? Ma jään ise ka nagu vastuse võlgu. Ma ei oska nagu ise arvata mitte midagi.
aga see map on teise valmusti tehtud, et võibolt ikka kohe kui väga hea. Okei, okay, jälle nii selles mapis on halba tõukes halba ma ei tea, ma ei saa selles üldiselt aru, et miks nagu miks nagu selles ja nüüd tuli meid ma ei saa selles aru, et miks nagu kivid kukkuvadud mulle, et nagu ohtu peale et miks ma saanud kõige rohkem vigastada, aga ohtu peaks on nagu saama vigastada miks ohtu ei saa vigastada, aga miks ma pean vigastama saata selles ma ei saa aru no nii, mis see ongi tunnukate oma vale. No okei, nüüd läheb ilusti aga nüüd mis see asi on, see on tunnukate naem ei mis iganes nüüd läheb sõidu see on nagu põgenimised mis oli aga kas see oli nagu ette nähtud või come on kas nii pii olema või ma ei saa arustagi aru mis ma pean jälle olnud nagu juhutupes vaatama ajaja, mis see oligi see õigus see oligi ju nii tehtud et miks siis nagu rede oli ja seda paremini saab ka et näed kõik on rooste ma õndes esimest kord ma näen ka et nagu rooste aga ma ei tea mis see on see peaks olema nagu tunnukate lahe panen ära võtli nagu Tiine ima laev on või on okei nüüd on jälle see sama president oota Brasiil okei, õnneks üks vaatab väga hea oota, kas ta räägis nagu kummitustega mis edasi? Kuhu nüüd? Okei, aga miks nagu... Jööi! Õnneks omedid nagu väheke abi väge on ärge surge ära ärge saada surma ina aitäh nii minekud tagasi mine okei, see oli minu ka poolest teise jaburid ma läksin kohe nagu teiste poole sõtta aga see oli minu juures millest tegu nii venelitsalt tegu ma pole kunagi teinud ei see vaevas küll nagu kõige rohkem mein nii et kas ma pean nagu selle hävitama ära või ma ei tea ise miks ma pean jah hävitama ära et miks ma läksin nagu siia siis et ma pean hävitama ära Free titties, jah, ta võitab see putu, ei, anem siis mader okei, juppi lenduvad t
Tore! Võiks ka mingis muud nipi kasutada, mitte sõukes jälle sama. Nii oleks kõige lihtsam olnud. Väga hea. Mis ma pean ka nagu hakkama kasutama? Granaate. Ma ei viisi nagu võtta nii. Et nagu näe. Et kuuli pildur kui ka pump püsta nagu kõige paremad relvad üldse. Okei. Nüüd ma pean hakkama kasutama. Kas see oli nagu hea? Jaa. Järjest see raskemaks hakkab minna. Mis juhtus? Mis toimub? Okei. Need on juba lõbusa. Okei. Okei, aga miks ma pean võtma? Miks mul ei ole paremad relva kui tal? Miks see nagu kõik tahab? Okei, ma ei saa aru, ma pean võtma teise relva, mitte selle. Ära mine siia! Palun! Mul on tõepoolest sinu abi vaja. Aga nimelt see on ka nagu boss. See on nimelt ka boss. Kas enam relvi mul ei ole? Mänik. Kes lahi? Mis ma pean tegema? Mis ma teen ära? Ma pakun nii. Mis ma teen ära? Kusagile pihtu! Ma ei tohi mitte midagi teha. Okei. Mine! Ma ei taha arvama, aga elu tulla. Mis F5 sobib? Viis sobib! Nüüd minekud! Mitte nii ma ei tahanud. Miks ma peasin seda kusutama? No mine juba ära! Ma ei taha enam! Jees, väga hea! Juhuhuhu! Aga kus nüüd? Miks? Mida? Jees! Väga hea! Kiiresti! Lõpuks ometi saigi läbi. Jälle see sama. Okei. Aga siis nagu nüüd ma teinud kõik, aga mis aega läheb üle, siis järgmises osas näeme bossu võitluses, siis olge kohal ja vaatage ilusasti. Ja siin nalja saab, aga ärge hävendage. Lõksa.